biorąc ogólnie ten sezon, spinając go taką kramlą, on nie był zły. Zdobyłem medal Mistrzostw Polski brązowy w 2 turniejach, stając na podium, na pierwszym i na drugim miejscu. Awansowałem do cyklu Grand Prix po trudnym dla mnie zawodach na torze, gdzie byłem pierwszy raz, wygrywając ten challenge. Drużynowo zdobyliśmy srebrny medal i tak naprawdę dużo nie zabrakło do złotego. I średnia ekstraligowa co prawda spadła poniżej 2 punktów, bo o to walczyłem, żeby się ona utrzymała, to był mój cel. Niestety tego się nie udało spełnić, ale też nie miałem szczęścia w tych niektórych biegach, gdzie wybuchł mi silnik na prowadzeniu, gdzie miałem defekt na prowadzeniu i gdzieś te punkty trochę pouciekały. Więc spinając go taką kramlą, on nie był zły, ale wiem, że stać mnie na dużo więcej i wiem, że jestem w stanie jeszcze więcej wnieść do drużyny, żeby ten wynik był lepszy.